Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brat that lagoe geuh hana ureuëng tadi. Sibuk pantôn saboh ilée baroe. Pak Ali jualan tomat. Yang beli Pak Muhammad. Kalau anda umat Nabi Muhammad, jawab salamku dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bék beungéh-beungéh hai. Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur, wa innallaha bikum laraufur rahim. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Ladies and gentlemen, nan teupeue arti? Bak keupeue teugigit lagèe nyan nyoe? Ho, aneuk muda, pinah panggong siat. Kira kuhampah na panggong. Nyoe na panggong lagèe cewek dakwah, pane tamusom lé. Pinah panggong. Ilôn keuneuk meungon ngon ureueng nyoe ka bunoe thok-thok na piôh-piôh. Beu nyang tajak dakwah hana lagèe nyoe sibuk, tanyoe dakwah ka nyang sibuk geucrông ié keudroe. Hayeue that kreatif gampông nyoe. Seulama lôn dakwah malam nyoe keuh seumangat lôn. Lôn kalon yaitu saboh seuni kreatif sanan lam gampông nyoe. Ladôm gampông pat geuchik dijak dakwah ban-ban nyoe, geuthat teuboh hana ubah gampông. Geujak peuduek teumpat mé keuronda bak sagoe panggong geupeudong inan. Idroe keuneuk kheun lagu dua boh kueu lé keunan yo kulé. Daerah Bireuen keujadian. Lheueh dakwah barô kupeugah. Hai Pak Geuchik, keupeue inan teumpat mé jeunazah yo gob-gob? Kon teungku nyang yo peunonton, yo that-that droe-droe yo. Gampông nyoe sampoe u likot lôn pantau hana geupeuduek keuronda, sabab nyang na keuronda yo teuh. Geutajak meulinggai keunan, nyan sigoe minggu tahu teuh nyoe kon. Tapi lé sigoe minggu goyang-goyang lom dua ureueng. Phon sagai yo. Bèk lé nan teupeue arti nyoe bahasa Inggris nyan. Mana nyoe na geureusuek lam kawan nyoe, tai kukheun prophet geuteupeue nan carông arti prophet nabi, geukheun teuk sallallahu alaihi wasallam. Berarti lam gampông nyoe nan carông ureueng. Ladôm gampông tadakwah ditakheun prophet geupike boh phet gobnyan. Geupike mari, tapi gampông nyoe luar biasa. Masya Allah. Lôn kalon pih adak nyang tuha malam nyoe beudak meukeupong geuboh. Masya Allah. Lôn pike aneuk dara lam gampông nyoe. Masya Allah. Syukur ngon pujoe marilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah. Peue jeuet Abang Uyub nyoe? Buka. Syukur ngon pujoe marilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah. Ka mantap, Uyub. Ka beureh. Nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubi keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe peringati hari lahirnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan, dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagian. Yang keuphon adalah sasoe Indomie nyoe. Ka Indomie hai. Nyan that tatanyong indah untuk peue nyoe. Phon kon Indomie, phon indah. Keudua, manis ataupun cantik. Nyang keulhèe adalah cahaya. Nyang keupeuet sinar, keulimong geulap, keunam halus, dan keutujoh leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap sesuatu itu menjadi satu bahagian. Indah untuk pane sungai tu. Ladôm gampông that tapaksa indah untuk suami geuseuôt. Gampông nyoe lagèe hana sayang keu suami geuh. Padahai indah meunyoe that tanyong indah untuk susu geupeugah lom. Tapi nyang beutôi adalah indah adalah untuk surga. Ci beuet jaroe galak-galak tamong syeuruga. Nyang galak tamong neuraka ci peutreun. Bèk lé neupeutreun hai. Tahék dakwah gampông nyoe sang ureueng hana bulèe geutiek dong. Ladôm ureueng tajak u gampông gob bulèe geutiek panyang-panyang teuh beuet jaroe tumpang lagèe nyoe ju. Nyoe sang gleh mandum ureueng inoe. Até lôn yue peutreun neupeutreun. Ha, jadi teuh lôn peugah peutreun, peutreun nyoe barô peutreun kah. Jadi setiap geutanyoe nyang udép di ateueh peurmukaan donya nyoe, nyoe mandum geutanyoe taimpi-impikan tamong syeuruga nyoe kon. Karena meunyoe geutanyoe tamong lam syeuruga Allah, keunikmatan, keuseunangan nyang Allah berikan nyoe 100%. Takalon uroe nyoe lam donya nyoe na ureueng kaya keunong moto Pajero Sport miseue. Na keunong moto Fortuner, rumoh that raya, ureueng kaya, teutapi keukayaan nyang gobnyan miliki nyan barô 1%. 99% teuk mantong lam syeuruga Allah. Maka cukup mangat tanyoe tamong lam syeuruga. Dan lam syeuruga nyan hana jomblo. Pane jomblo lam syeuruga, saboh sapo na pasangan. Bahkan na meutujoh boh, bahkan cukup le pasangan lam syeuruga. Ka, di kamoe agam meunyoe tamong lam syeuruga geubi bidadari. Ureueng droeneuh inong peue teuma geubi? Pane bidadara tu? Mangat that dakwah gampông nyoe, tapeugah putéh geupeugah itam, tapeugah teumbon geupeugah pijut, tapeugah panyang geupeugah ét, tapeugah bidadari bidadara geupeugah. Nyoe bèk salah lé ka troh lôn keunoe. Meunyoe kamoe agam geubi bidadari, ureueng droeneuh inong akan geubi muda belia kon Bang Bakia. Nyan ban meutai tamong lam syeuruga Allah. Cukup bereh akan geubi, yaitu muda belia. Cukup mangat syeuruga nyan tu. Geutanyoe teuk lam syeuruga bèk reuncana seutôt aneuk. Hôi lé si nyak droe ku hana. Nyan hana. Reuncana ureueng sayang keu nèk, hôi lé nèk droe ku lam syeuruga. Hana lé nèk-nèk lam syeuruga, hana lé aneuk miet. Saré teuh bandum. Óh lheueh nyan lam syeuruga nyan hana lé toh-toh iék toh ék lé. Ku mangat neuh. Inoe pane lé pajoh lé leumang broh lé lawisi. Ideh cukup mangat neuh jinoe, i donya nyoe teukhém deuh meunoe. Makanan iteubiet aju, tapi ka lucu that, ban-ban baroesa iteubiet ayam penyet ka. Nyoe ka iteubiet lom ayam geprek. Nyoe ban-ban nyoe ka iteubiet ayam teupèng aki wateuh. Ban-ban baroesa iteubiet lom ayam lepas meunyoe hawa dan talét ilèe. Nyoe ka iteubiet lom kurasa that lieu yo tu lom. Oh, peue nan ni? Oh, peue nan ni? Ayam kulasah, iboh seulendé plè sambai. Pajoh lé geutanyoe i donya nyoe, jadi puta lé pruet ka lawét lé. Berarti hana beutôi-beutôi keuseunangan lam donya nyoe. Meunan cit meunyoe tanyoe tamong lam syeuruga Allah, hawa teuh boh kayèe kôb mangat, tapot boh kayèe syeuruga, ciap tapot, ciap iteubiet laén. Ciap tapot, ciap iteubiet laén. Ciap, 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 keudroe teusingoh. I donya pane tajak bak rumoh Kak Boiti, tapot boh jambèe saboh, pam tapot pum abéh. Nyan ban dan singoh lam syeuruga na lom keundaraan geubi, yaitu burak. Burak nyan ku hayeue barkon. Soe nyang na aneuk tulông peuseungab siat. Irok hana paih kupeugah haba su aneuk miet klik. Meunyoe kira-kira jih grah culok laju peuduek sampoe boh giri ju. Nyang karu aneuk miet malam nyoe culok lam boh giri beuh. Irok ku meuganggu konsentrasi keu pak nyoe. Lheueh sibok ngon abang nyoe geujak u blang, sibok ngon ureueng droeneuh lom. Ka. Jadi lam syeuruga singoh na kendaraan Allah berikan geupeunan deungon burak geutanyoe, nyang pernah geuék oleh baginda Nabi tatkala Isra Mi'raj. Barkon artinya kecepatan, tatkala taék, cuap, cuap lé keudeh burak. Meunyoe meutandeng tiep antara burak dan jet tempur, 27 ribèe ongkoh ribèe hai teumeung burak. Gura hayeue. Maka neukalon donya nyoe seuhèe taék kendaraan meuseu Honda Vario, taboh minyeuk teungoh tajak buh habéh lé minyeuk. Baroesa teubiet minyeuk Pertalite. Nyan ka teubiet lom Pertamax ukeue Pertaya hai teubiet. Nyan cukôp lé minyeuk-minyeuk teubiet lé ukeue habéh-habéh taboh lé, habéh lé, taboh lé, habéh lé. Maka kesenangan nyang beutôi-beutôi tanyoe dapatkan 100% tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah, itulah kemenangan yang sesungguhnya. Walau i donya uroe nyoe na meutiep juara sa, gohlom beutôi-beutôi meunang. Lam gampông nyoe kadang na lomba ganteng suami meuseu. Meuteumeung juara sa Kak Hendon karena kumih raya meuseu. Nyan gohlom kira meunang. Oleh nyan kadang-kadang lam donya nyoe tanyoe na meu'en game kakek skater, skater. Na lam gampông nyoe kakek skater. Roh jackpot super win. Peue ka meunang gohlom cit. Tapi nyang beutôi-beutôi meunang adalah tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah. Geupeugah lé Allah, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha, zalikal fawzul azim." Allah telah menyediakan surga baginya, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya, zalikal fawzul azim, dan itulah kemenangan yang sesungguhnya. Tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah. Tapi tulông peugah sungai bunoe kon lagèe sungai donya, i donya le sungai cappuccino dum. Ciko. Tapi lam syeuruga singoh na sungai susu, na sungai madu. Mudah-mudahan geutanyoe nyang deungoe dakwah malam nyoe, beu nyang na aneuk muda sigoe tarôn muda na aneuk miet, walaupun na bencong-bencong bajeuet ilèe, beutamong lam syeuruga Allah. Teutakheun syeuruga, amin, nyang bèk bak ibadah dum. Peue kheun amin ureueng inong, hana teupeue le ureueng inong lam neuraka. Kayo tolong ah. Nyak nyoe lam kawan nyoe, ah, meunan. Memang le ureueng inong lam neuraka. Kadang-kadang geuteubiet keudè tuwoe geubak geuboh jilbab ka deuh ôk Indomie geuh. Aurat. Iklik aneuk pep, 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 pam aju inai keu gob. Maka geutanyoe cukôp le ureueng inong nyoe, yaitu tamong lam neuraka. Na yo nyoe. Tapi bèk yo, peue brat yo ni droeneuh. That beuhe ureueng inong gampông nyoe. Cukôp brat yo aku. Bèk yo ni na hadis Tabrani, nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah. Ureueng inong nyang na lam donya nyoe, nyan keuh nyan ureueng inong nyang akan udép di akhirat kelak. Meunyoe lewat ureueng inong lam donya nyoe, lam syeuruga Allah, keucantikan Allah peugöt melebihi daripada bidadari, walau i donya hi lagèe ék leumo irah lé ujeuen. Meusipreuk meunan hi jih. Tapi meunyoe ék geuba lé lakoe gobnyan lam syeuruga, keucantikan nyang Allah berikan keupada ureueng inong nyang lewat lam syeuruga, nyoe melebihi daripada bidadari. Masya Allah. Takbir tiga. Leumoh that ureueng inong-inong. Neukheun bak lakoe, "Ko, ko, ko, bawakan aku ke surga ko." Nyang mulai siat tu, "Lakoe, jangan ceraikan aku ko. Mari sama-sama kita menuju surga Allah ko, ko, ko." Mupakat ngon lakoe geutanyoe. Kiban dakwah malam nyoe, na mamèh teungku, na mamèh. Bak na mamèh mangat ku nah. Até kutamong kudepu reueh teuh droe ku mandum, lé kupikir jakrong. Ka. Yang nomor dua, na Allah berikan yaitu manis ataupun cantik, yaitu untuk bidadari. Na mak lôn turi kiban lagak bidadari. Tapeugah malam nyoe. Bèk beungèh neuh beuh. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari. Aléh aneuk dara blang malo nyang pakèk beudak produk Wardah. Atau jinoe pakèk beudak ceupuk. Le nyang boh jinoe beudak Mustika Ratu, até boh putéh muka ka itam takue. Meunyoe beudak My Baby putéh muka itam aki hana peue. Meunyoe teukeudi itam aki jeuet tasok stoking nyoe kon. Man meunyoe takue itam paki tiak bloe sampo keudè. Bam teungoh tabayeue na kipah ngen ureueng meukat breh meusilak. Ha? Nyan ureueng meukat teutap. Ha? Muka, Muka putéh kok takue itam, bang berubah ke? Dipike manusia dua dimensi. Ka le jinoe neueu muka ureueng inong dum tak até tajak bak jalan taeu meuglowing-glowing meunan. Neuteupeue glowing, geusok, geusok inoe hai gapeuh mantong habéh tujoh krek bak doe. Lheueh manoe bak mieng tujoh krek, bak idong tujoh krek, bak pusat tujoh krek. Habéh péng suami keu ngon geusok-geusok geutanyoe. Nyan ladôm lheueh geusok-geusok meuhi teumuka lagèe bakwan teucroh meukilat. Taeu muka gobnyan lagèe tukok utho meukilat. Teukeudi idong jamok ikheun, "Eh, meusireuk aku," ikheun. Jamok-jamok rubah. Nyoe keuh nyoe beuleuheun that-that, bak peulewat-lewat putéh muka, hai dong iseumbahyang paki ka meuramah geutanyoe. Na yo deh. Andaikan malam nyoe itetes ie liur bidadari di ateueh peurmukaan donya nyoe, u Blang Malo itetes sitetes seumeubak bansaboh donya bèe. Tapi tatkala itetes ie babah lam aneuk geutanyoe, breh bak bantai, ipeugöt lom Pulo Weh Sabang, jipeugöt lom Bukét Geumpang. Ci neucom keu bantai nyan putôh bulèe idong teuh. Teutapi adak-adak putôh bulèe idong, ureueng agam sabe toh keunoe hai bantai nyan. Ureueng agam beda kuglak khem bantai ureueng inong nyan mak kan? Até malai lôn han bantai nyang ciko jih, hawa. Khép bèe abang, adak khép pih nyan lôn ngon idola ku. Nyan teukeudi hana kuah mak sigoe-goe eundram bantai nyan, eundram. Meunyoe neukalon lakoe ka hana woe lé u rumoh, lakoe kadang galak ngon inong laén, uroe nyoe kan bahaya that udép tanyoe. Ureueng inong seumangat jinoe babak media takalon gura di tari lewat dapé sikeubok meusu. Meuteumé inong laén, nyan woe rumoh, bantai nyan reuboh tagun kuah reuboh. Insya Allah lheueh geujép ie babah geutanyoe akan meublek-blek aneuk mata. Nyoe han teuingat lé keupada ureueng laén. Neupatéh peue lôn peugah nyoe. Nyoe gohlom dakwah nyoe barô phon. Nyoe sayang beudôh satu kutunyok pasti peurumoh dukon. Nyang agam nyang woe dukon kutunyok malam nyoe. Karena biasa lôn dakwah seuumrông dukon. Tapi nyang lingik-lingik enteuk nyang sie-sie tunyok madue, adoe dukon nyang lingik-lingik. Nyoe woe, woe jinoe, sie ateueh meuramah kutunyok, nyoe Teungku Saiful Mulyadi nyoe. Hana yö keu ureueng, iek dua ga kai nohat. That leupie gampông nyoe, kiban manoe lé beungoh ureueng droeneuh. Nyoe meunyoe undang teungku keunong darah mamèh meuramah neuh. Nyoe kan, kata sambutan uyueb teuh iek lé droe dua ga kai nohat. Geukheun lé pak geuchik pakèk silang, moh that nyoe. Lé peuduek empat silang keunan, tapi hana, walaupun sakét iek malam nyoe, teutap tapiôh suboh. Na pakat? Bak pakat lom. Nyan nyang igoe-igoe palsu jaga beugöt, mana peureuteh duroh igoe neukhém lé. Enteuk woe rumoh igoe kai droe. Sabab na lôn dakwah sigoe nyoe kon dusta kupeugah. Ipok Allah tuwoe ku bak paimpôh igoe. Sabab na rot iek sidroe daerah Bayu deh. Rinyah bak geubeudôh khém. Maka beuleuheun nyoe na lam khém na enteuk èlmèe tapeugah nyoe bah. Maka tunyok nyang teukeudi beudôh teutap peurumoh mantap. Ya agam nyang beudôh teutap du. Ha, kira-kira droeneuh meunyoe kira meukarat jinoe woe ju bèe enteuk. Ié la seugar tasaboh teuk ilèe. Sidroe kuhantom seumangat kudakwah, na patéh, memang gampông nyoe beutôi kupeugah. Na patéh buhan. Hai, berusaha seumangat cit. Cuma malam nyoe karena panitia esok bajèe baték, ya, ba, teumeu that awaknyan. Iya, bajèe baték dia keunoe. Awaknyan bajèe baték cit padui, bak sagoe nyoe tu. Nyan ladôm na nyang cok ngon péng seukeuteu ladôm kon na. Empat bak geuchik barô roh jép pon teupeureuwin cok lôn saboh. Peugah lé suum hai seumayang. Étna gak nyoe, étna gak nyoe. Ha? Étna ék dukon. Galak that keu dukon na tindé. Nyang keunong hana lôn di ateueh nyoe teuh pruh. Tapi hana jeuet pruh karena lôn tinggai mak di Samudra Pasé. Lagèe lôn dakwah keudeh u Meulaboh. Geutanyoe dakwah u Meulaboh ya, tanyoe kon. Karena tanyoe nyoe kon Meulaboh ka ithèe kah? Dari jameun awak plueng tandeng ka meurangkeum ibinah keunoe lé. Idroe ku meunan keunong u Meulaboh ku pengumuman. Tulông pengumuman siat nyang troh nyoe Teungku Saiful Mulyadi dari Samudra Pasé. Nyan dukon, nyan dukon Meulaboh yo keu dukon Pasé. Lagée lôn yo keu awaknyan cit. Meukuék ateueh panggong bukon. Nyoe malam nyoe nyang na aneuk ileumé mandum ci kubah bak saboh sagoe lôn kheun. Karena hana putéh-téh keunoe, nyoe hana pageue nyang na gleueng meukurab lagée ukeue. Dukon-dukon ikhém payah iwoe. Nyoe peujeuet teungku ladôm rubah ateueh panggong geuteunak dukon lagée phon. Padahai bék jinoe teunak teuteungeut teu dukon ka teungeut jih meuri ka iwoe. Teungoh tadakwah jih teungeut nyang leumoh jih leumoh-leumoh teungeut baru tapeugah keu dukon. Bék taék phon teungoh teuga awaknyan nyoe. Nyan, maka yang keduanya adalah manis dan cantik untuk bidadari. Nyang keulhée na Allah peujeuet yaitu cahaya, cahaya untuk matahari. Nan turi matahari. Nan turi matahari. Ho timu ho barat inoe? Biasalah peugah haba, ho timu ho barat? Timu keudeh. Ha. Jadi meunyoe mata uroe mantong teubiet blah deh, ho barat? Oh, keuneuk peurahôb lôn droeneuh. Teungku-teungku neupeurahôb gampông nyoe. Jadi soe keuneuk paih lom neutamong keunoe. Jadi meunyoe mata uroe mantong teubiet ideh blah timu, timu teuh. Timu teuh. Keudeh. Mantong raseuki taibadah keupada Allah, tapi tatkala mata uroe bak neubeudôh éh, iteubiet ideh blah barat, nyoe geutôb pintoe taubat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe ka idong mata uroe inoe bak teungoh, nyoe phon mulai teujadi awal peunderitaan bagi umat manusia. Nyan ka troh suara geumuruh kasu i langét. Óh lheueh nyan troh angén peudeueng itak di bandum. Nyan angén peudeueng, óh lheueh nyan geumpa. Maka meunyoe bit na geumpa mak, nyoe bék neutamong dalam rumoh, bék enteuk hana neujak beuet droeneuh. Meunan geumpa, neuplueng lam rumoh, meuneukheun teudoa, "Bismikallahumma ya wahamu." Ka teungeut lam rumoh geutanyoe, yok-yok lé geumpa maté ilham di inan. Kiban cit teungoh geumpa teubiet u luwa, teungoh angén seutôt lueng. Lueng ngon kamba seutôt, takot jipe bak u sab cup angén peudeueng, cup, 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 teuingat lueng aju. Pam rubah bak u, bak pineung bom meukaleueng ngon lueng PPG. Maka lôb laju, maka meunyoe geuchik na geupeugét lueng, top lom ukeue. Meunyoe na pak dewan neupat peugét lueng, top lom ukeue. Peujeuet lueng nyan peureulée tatkala kadang-kadang enteuk angén puténg beuliung ikoh bak kayée, lôb tanyoe mandum lam puet. Nyang keu masa nyan tanyoe talôb lam puet. Ka. Ilôn jareueng kukhém lam dakwah, na video lôn. Tapi gampông nyoe luar biasa. Bak keunong leumang sineuk langsung seumangat lagée leumang teurajah bunoe. Masya Allah. Óh lheueh nyan teuma, lôn keuneuk sampaikan bak ureuëng droeneuh, lôn keu karab keuneuk umrah nyoe. Ka. Jadi meulôn jak teumeunasik baroesa geupeugah lé syekh nyan bak lôn, "Alah Teungku Saiful, berarti neuteumeung jak droeneuh." Peujeuet? Baroesa nyoe karab kiamat donya, hah? Kayée lôn. Peujeuet lôn tanyong. Rupanya até corona baroesa, itôb Ka'bah Baitullah nyoe Pak Geuchik. Tawaf itôb. Maka lam hadis Nabi, apabila hana lé ureuëng tawaf Ka'bah Baitullah, hana lé ureuëng lingka Ka'bah Baitullah, donya kiamat. Berarti lôn pike jameun han mungken hana soe ék tôb nyoe kon. Tapi ngon saboh virus corona, 3 uroe 3 malam Ka'bah Baitullah itôb, hana bi tamong ureuëng. Padahai tanoh nyang teumpat idong Ka'bah Baitullah adalah tanoh pertama yang Allah ciptakan. 7 uroe 7 malam malaikat geutawaf tanoh nyan. Sehingga tanoh nyan merupakan pusat dunia. Seumaken le ureuëng puta Ka'bah Baitullah, seumaken kong bumoe nyoe. Seumaken dit ureuëng yaitu hana lé keulileng Ka'bah, nyoe bumoe nyoe hana kong lé. Tetapi dengan iradah Allah, tatkala itôb baroesa Ka'bah Baitullah, rupanya geukirimlah cicém oleh Allah Subhanahu wa Taala, jeuet buka babak YouTube kana bahwa 3 uroe 3 malam cicém nyan nyang puta Ka'bah Baitullah. Nyan mata geutanyoe cicém, kadang cit malaikat. Maka meunyoe hana cicém nyan, nyan geutanyoe han meuteumeung lé dakwah malam nyoe. Nyoe janda-janda bolong apa hana meuteumeung ulée dikeue. Nyoe pat ka le janda sungap, janda tahôi jatuh lah aneuk muda, janda mirah, janda kuneng, troh bak janda bolong na malam nyoe. Teutapi lé geutanyoe han meuteumeung ulée meunyoe ka kiamat donya. Kamoe ho. Cukup le neukalon merpati nyang na di Ka'bah Baitullah. Teutapi teungoh puta-puta neu. Tapi hana jitoh ék lam lingkungan nyan. Ho luwa jeuet tanyong bak ureuëng nyang ka pernah jak u haji. Sang seolah-olah lagée kheun lé malaikat, "Kapeue jeuet inoe ék keudeh ka toh luwa." Ho luwa itoh ék merpati. Maka teumpat tanoh Arab nyan, nyan memang sangat luar biasa. Mudah-mudahan nyang deungoe dakwah malam nyoe beumeuteumong teubandum, yaitu taziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta Ka'bah Baitullah, beutateumeung tawaf lé geutanyoe. Maka deungon lé geutanyoe tateupeue kisah nyoe, bahwa rupanya donya nyoe, nyoe hana treb lé kiamat, meudum beurosai teumeung tôb sigoe kadang sigoe teuk kiban. Mudah-mudahan geutanyoe bék takalon kiamat donya, karena ureuëng eu kiamat donya meurupakan ureuëng paleng brok di ateueh peurmukaan donya nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe nyang na malam nyoe gampông nyoe meusidroe teupih bék tateumeung eu kiamat donya, karena ureuëng eu kiamat ureuëng nyang hana gét. Amin, Zut. Ketat lambat loading inoe. Sang EQ meujapung ai punyueng tu. Nyang keupeuet na Allah peujeuet yaitu sinar. Ya, sinar untuk rembulan. Nyang keulimong Allah peujeuet yaitu gelap. Gelap nyoe yaitu untuk malam. Nan turi malam. Nan turi malam. Malam, na malam na uroe, aneuk jinoe hai turi lé ijak poh 8 malam, iwoe singoh poh 3 seupôt. Jadi inan bak wifi, bak internet, nan teupeue internet, bèk neupiké itangen neukon. Meuseu tateugon, meuseu itangen hana bajèe, nyan deuh cit di internet. Bèk neupiké peue internet itangen kon. Jadi neujaga aneuk uroe nyoe, bèk sampai ijak uroe nyoe poh 8 malam, wéh keudeh iwoe yaitu poh 3, hai turi lé teuh uroe teuh malam, nyoe meurupakan aneuk pusu nyang tapeulahé di ateueh peurmukaan donya nyoe. Neuteungoh aneuk pusu? Lheueh tapusu lam blang na teuteup lé kah? Jadi ureuëng-ureuëng nyang keubah aneuk bak keudè, bak teumpat keulalaian, nyoe teumasok ureuëng ka geupeulahé u donya nyoe, yaitu aneuk pusu. Kamoe? Oleh nyan halus dan lembut adalah untuk udara. Udara tanyoe hirup uroe nyoe betapa berguna. Ci hirup sigoe sapo? Nyan pri hana payah boh pulsa. Andaikan nafah nyan payah boh pulsa paki lagèe, peue nan ni, listrik prabayar keunan, até habéh ka meusu bak bintéh, tit, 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 tu ka. Andaikan jameun até geupeugöt nafah, meugeuboh teuk nafah prabayar geutanyoe. Meutaéh teumalam teungoh teungeut poh 3 malam, geutanyoe peurumoh mabéh teu nafah, meumeusu teu bak idong, tit, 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 teu bak idong. Tabeudôh lé geutanyoe, "Ayah, ayah, peue? Neu-eu ka meusu lom?" Tit, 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 teu bak idong teu. Geukheun lé ayah, "Oh, sigoe beungoh taboh. Oh, nyoe that meuhém teupaki nyoe." Teungoh-teungoh éh lakoe poh 5, ka meusu gobnyan teuma, tit, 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 gila ka su cit. Geujingeuk aneuk geuh, "Oh, kok, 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 hana maté lom." Aneuk-aneuk rupanya ka abéh pulsa nafah, teungoh beungoh hana teumeung pike laén, taguan bu hana mungken, teutap jak ya boh pulsa nafah. Nya kon? Tapi geutanyoe alhamdulillah hana payah boh pulsa nafah, akan teutapi nyang neuhirup nyoe adalah singoh uroe kiamat kelak geu-eu peue le taibadah keupada Allah atawa hana le. Nyoe tanyoe barô meuyum nafah nyoe, até peuplueng moto ambulan, wiu, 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 iculok lam ruang ICU, até jikhôb tanyoe barô meuyum, ah. Hok jikhôb. Nyan barô, oh, oh. Nyan hék tapeuratéb. Oh, tapeuratéb, tapeuratéb. Nan aneuk bak rumoh sakét tôb nyan, nafah oksigen aneuk. Teuh tapeuratéb, "La ilaha illallah." Di ureuëng ka ikhôb, kiban aneuk meuratéb ka ikhôb. Ago, go, go, go. Kadang-kadang tameuratéb ruti goh buah gobnyan. Nyoe teungoh sehat lagée nyoe beutaingat beuseuring, yaitu tameuseulaweuet, tameuzikir, taibadah kepada Allah. Doa rahmat dan sejahtera marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri gampông nyoe na beuet mandum. Ladôm gampông di takheun na Nabi Muhammad geucukée idong keudroe geuh. Tapi beutateupeue lé geutanyoe bahwa lam syeuruga singoh na boh kayée geubri lé Allah nan deungon boh haulab. Peue boh dah? Ha, kon boh songlap, boh haulab. Boh haulab. Teubiet salah Teungku Saipul droe keunoe, geupeugah boh songlab lam syeuruga hana. Boh haulab. Boh haulab nyan leubeh rayeuk daripada boh apel, leubeh ubeuet daripada boh geulima, leubeh maméh daripada madu, leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma neubi boh haulab nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh haulab neubi kepada umat-umat lôn, manakala ideungoe nan lôn, iteupeue kheun sallallahu alaihi wasallam." Peureuseh lagée gampông geutanyoe nyoe, meugeureutuk tenda nyoe ureuëng kheun sallallahu alaihi wasallam. Tolong bagi umat Nabi Muhammad, dek, dek, teungku, nyang theun seudeukah, hon teungku, nyang hana geubi neudong, neudong. Hon neuh, bék peugah sabe pidie kriet, tabuktikan bak mereka-mereka itu bahwa kita tidak pelit, tidak kriet. Peugah teuh keu pidie kriet, tajak u pidie 3 juta teuga itu nyan. Nya kan? Buktikan malam nyoe. Nyang najok berarti 50 culok 25 balek langsong nyan nyan. Tabuktikan bahwa malam nyoe geutanyoe Blang Malo merupakan tapecahkan rekor dunia bahwa Maulid kali nyoe selama Teungku Saipul dakwah, gampông geutanyoe nyang akan yaitu tabaca seudeukah kadang soe teungoh, kadang troh 25 juta malam nyoe. Masya Allah, nyang kriet-kriet teutap anyoe laruai geuh. Ciek, ciek. Maka tarék teungku neuniet yaitu kepada ureuëng chik, lheueh nyan neuniet kepada yaitu arwah-arwah lakoe geutanyoe. Nyan taniet seudeukah keu soe phon? Keu soe phon? Pane keu droe teuh? Pane keu mak, beutôi, keu droe teuh. Ya Allah, seudeukah lôn keu lôn, dan nyang barô kepada kedua ureuëng chik, dan juga kepada gurée, dan juga kepada gurée-gurée teuh, dan juga kepada kaum muslimin, kaum muslimat, baik yang masih hidup ataupun sudah meninggal. Dengan berkat pahala sedekah geutanyoe, malam nyoe lam kubu kadang ureuëng-ureuëng saleh, kadang ureuëng-ureuëng hana aneuk, ka troh leupie bak geutanyoe malam nyoe. Dengan berkat pahala sedekah, dengan berkat doa nyan mandum, tameudoa bak Allah phon, yaitu beumeutamah linto saboh, oh, pane saboh teuk droe. Pertama yaitu tameudoa beuseulamat iman, beugeuteurimong amal ibadah, beugeucapaikan keu cita-cita geutanyoe, dan beuna ridha Allah untuk udeb tanyoe donya nyoe, dan juga tamong lam syeuruga Allah. Tiek syarat tiek. Nyan ladôm neupareksa, nyan ladôm 2 ribée lhée geuh meudawai keudée barô lewat. Nyan panitia meuhék dituka péngan teuk. Ka, ka, neudong, neudong, neudong. Iroh kudakwah ilée nyan. Kupreh lé nyan. Neudong, neudong, neudong. Masya Allah, mandum nati. Iroh kudakwah ilée nyan. Masya Allah, neudong, neudong, neudong. Hana pula meutamah seudeukah droe malam nyoe. Tapi sayang amplop keulilim tang deungon dakwah. Nyan pak keuchik meunyoe le payah weuek bacut nyan. Oh, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ureuëng inoe, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, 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 kaseb, mantap ulée ka bareh. Yang ulôn tuan muliakan yaitu kepada pimpinan gampông nyoe ataupun teungku geuchik selaku tokoh pemerintahan. Luar biasa geuchik droeneuh gagah that lagée nyoe tapiléh geuchik. Bék geuchik ladôm tinggi-tinggi, tinggi teungeut-teungeut ka tuha. Até na masalah tapeutupa masalah. Pak geuchik, pak geuchik, neuproses lom péng lé rubah geuh. Ha, lagée nyoe pak geuchik bérée. Teukeudi na masalah dak tajak. Pak geuchik, neupeutupat lom peue kah kheun. Yo, teupeumeunoe teuh nyan meunoe. Meunan cit lôn kalon lôn tuan hormati juga kepada Teungku Imum, man peuet boh duson nyoe peureuseh luar biasa lôn kalon. Memang lôn kalon gagah-gagah that. Man peuet boh duson selaku tokoh agama nyoe beuna taboh yum. Nyoe adalah ureuëng yaitu nyang akan eu geutanyoe, teukeudi keuluwarga geutanyoe nyoe meuninggal dunia, teutap Teungku Imum nyang peulaku. Bék neucaci Teungku Imum. Ha Teungku Imum, meunyoe na lam gampông nyoe caci maki droeneuh, até meulinggai ureuëng chik, yum mé bak dosmir. Bré dosmir. Gura hék teuh. Maka Teungku Imum, lagée-lagée nyoe jroh that-that lôn kalon, man peuet droe yaitu kompak, lôn bunoe peukhém langsong geupeukhém balek. Langsong ladôm Teungku Imum hana meunan. Lhée goe tapeukhém sigoe na geukhém. Nyoe man peuet geubereh. Ha, lagée nyoe. Teukeudi kadang na peumasalahan lam gampông, tatijek jak bak rumoh Teungku Imum lagée nyoe kan. Ladôm ka han tijek jak rumoh Teungku Imum. Peurumoh geuh ilée ka lagée peue nan ni, panglima kompi meusu. Keunan ladôm, nyoe takalon meunyoe lagée nyoe man peuet geuh insya Allah. Tapi ureuëng droeneuh até na masalah, mulai jinoe bék neuklik-klik lé, jiôh-jiôh that keu lé ureuëng. Até kadang bam ipoh lé lakoe sigoe, nyan ka klik ideh bak sagoe jih ideh klik boh rumoh Teungku Imum ideh. Meugeujak di jalan. Jadi jinguk lé rumoh nyan, "Ya Allah, sang su hantu, Mak." Jadi keu rumoh sampéng, "Ho, Rami, na ka deungoe ureuëng keuh? Nyoe neutôp pintoe burông nyan. Burông tujoh, sang kon tujoh ija lapan ija." Bacalah. Teukeudi paki na jantongan daerah nyoe, ya, ya, ka hantu paki meulinggai keu nyan. Pak cit taklik idéh, trôh rumoh Teungku Imum. "Assalamualaikum Teungku Imum," geubuka pintoe. "Waalaikumsalam." "Ah, peue buet keunoe?" "Teungku Imum, inan barô klik." Bèk enteuk ya, teumu salah jak, jak rumoh keuchik lé, meusti keuchik kan ganteng nyan. Petang. "Cik, cik, cik." "Peue?" "Cik, kaya klik lam leumo keuchik, cik. Kau deh, galak gurong ni keuchik. Lakoe lôn keuchik, keuchik. Ilong keuseumpatan rayeuk keuchik, lôn keuneuk pasah kau nyang keuchik." Nyan bèk. Nyang geu-eu lé peurumoh keuchik siap-siap deungon gigoe, yaitu keubeue. Upom maju luwa rumoh ka tadée ka. Ah, jadi na cit peukat keu ureuëng that degé lôn payah kupeugah lam dakwah. Nyan até ka jisoh lé lakoe sigoe pam ipoh. Jak bak Teungku Geuchik, lucu lom mantong bak Teungku Imum. "Teungku Imum, ilong ka ipoh ku inoe sigoe. Inoe sigoe. Inoe lôn keuchik." Padahai ipoh sigoe teuka. Geutanyong lé Teungku Imum, "Peue jeuet ipoh aku?" "Pané keuchik, bak kumagun salah, roh kuboh saka lam kuah. Ha, jadi kan kai teumak aku neu. Lhée goe ipoh, ipoh sigoe peugah lhée." Ladôm geukheun lé Teungku Imum, "Bék meunan tanyong ngon linto teuh, hanjeuet tabuka aéb linto, kadang sigoe ipoh." "Hana, lôn ipoh, lôn hana eu bunoe." Nyang beungéh geulom, geukheun lom lé Teungku Imum, "Bék meunan tanyong ngon lakoe, hana yo keuneuk kah geutiek lam neuraka." "Teungku Imum, meunyoe lagée nyan lakoe Teungku Imum, gohlom geutiek lam neuraka kugrob keudroe aku." Bak grob keudroe. Até geutiek meuhi teuma beureuhôi ôk rangoh. Nyoe ureuëng inong dong. Lagak that khém sagoe nyoe lagée ka khém kakek seuketeu. Masya Allah. Sang na tom deungoe i rumoh nyan kling, kling, kling. Lé khém kakek. Sang na tom deungoe. Keujeuet kupeugah, malam nyoe meunyoe na igoe palsu mat, rhot. Beumeutuwah lom malam nyoe, rhot. Ka, nyang ulôn tuan muliakan juga, yaitu kepada tuha peuet, tuha lapan gampông nyoe, ya, dan juga kepada Bapak Dewan dari partai peue, Pak? PAN, ya? Oh, PAN göt, kupike PDI kuak woe droe ku aju. Jadi, meunyoe PAN kutem peugah haba teuh. Peugah haba droe. Oleh nyan juga kepada soe lom roh, Teungku Mukim, cukup le saba. Dan juga kepada seluruh instansi pemerintah gurée geutanyoe pat, Abon ataupun Walid, gurée-gurée teumandum di sinoe, dan juga mak kepada droeneuh mandum nyang na boh beudak juga hana boh beudak mandum lôn bri penghormatan malam nyoe, dan juga kepada yang caper cari perhatian juga lôn bri penghormatan malam nyoe. Dan juga yang teristimewa juga kepada ketua panitia dakwah malam nyoe, masya Allah, luar biasa, dengan anggota-anggota beliau ka geupeugét panggong. Seubeutôi jih malam baroe panggong nyoe ka awai troh bak lôn. Hana gét lom gohlom na nyoe. Nyoe mantong ruhueng. Lôn peuleumah bak ngon ka. Nyoe panggong malam singoh. Ka paloe hai dakwah nyan. Nyan phon. Tapi beuklam geukirém lom lé geutanyoe pemuda. Lôn kalon udah hayeue ka, lôn ikheun peuleumah sigoe teuk nyan. Oh, lagée nyan ék dakwah, ék, ék ikheun. Karena peungaroh jih ngon panggong. Peungaroh geutanyoe ma lagée nyoe kiban seunang nyoe. Ha, bak-bak nyoe kana nyoe bak ikoh-koh ikheun peubak nyoe. Masya Allah, dan juga sangat lôn peumulia kepada aneuk muda gampông nyoe mandum nyang ka berpartisipasi untuk yaitu mengingat yaitu sejarah baginda Nabi dan juga deungon ipeurayeuk uroe lahé Nabi, ubé nyang na aneuk muda lam gampông nyoe, nyoe mudah-mudahan beugeupeumurah jeulamé lé mama tuan nyang mata duitan. Beres, beres. Ya, oke, cukup meuhai jeulamé ka. Ladôm ôk geureuténg kulét itam 17,2 manyam. Mak, neupike murah mu. Meunyoe meuh meuitoh iba di manyam, 30 manyam kamoe ék. Nyan ka aneuk muda. Eh, hai nyoe, padum simanyam meuh aneuk muda? 3 juta kira-kira meuh meuntée kah kawen bék lé. Jeuet meunan mak, jeuet meunan meulintée teuh. Meu'en mita meuh pré nyang beusimanyam ateueh tukok neh. Kon nyoe mak sayang ku cit, bék enteuk droeneuh bak troh moto Pajero Sport. Nyoe peugah aneuk muda. Nyan bak troh moto hayeue nyan turi meuseue, hana turi meuseue. Sami dong keunoe patu keunoe reben, tacukeh bak sani. Ni, ni, ka teubiet, ni ka teubiet. Ha, paih lewat Bang Daud, ngon ija brok keujak kau nyan, nyang gak ka ngon kampongan. Teukeudi troyong bak nyan trok, breh geurhem. Geukeureuléng sani, sani beudôh gohlom sani. Jadi geukheun, "Oh, kasé lé, kasé Nai Daud, kasé, kasé lé." Putra mak, ni, teubiet, teubar pesona, di sani teubiet, kiban teubar mak, ék mata 3 kilo tabeudôh nyoe. Ni, Pajero Sport ni, teubiet ni, teubiet. Nyan tanyong na mau tahu. Rupanya jinoe lé geutanyoe keunan tapike alah Pajero Sport. Ka, tapike. Tapike uroe nyoe lé geutanyoe nyoe beujeuet keu motivasi bagi geutanyoe mandum, bék tapike sukses nyan ka hayeue meunoe. Bék ureuëng anggap bahwa sukses itu adalah orang yang berhasil mendapatkan apa yang dia inginkan. Meunyoe tajak peugah sukses nyoe, ibloe dumpeue, toke sabu-sabu, toke kulkas, toke agen chip domino, nyan dumpeue ibloe nyoe kon. Nyoe kon, uroe nyoe meuhai lampôh gara-gara jih. Tajak tanyoe tiak bloe simètre, 100 ribée, ijak jih 2 juta simètre. Icuci péng lé peuté toke-toke sabu-sabu, toke sabé, toke kulkas. Jak ureuëng gasien 100 ribée minah kah inan. Beuneuteupeu malam nyoe peue teuma arti sukses. Lôn ulang sigoe teuk, sukses itu bukanlah orang yang berhasil mendapatkan apa yang dia inginkan, akan tetapi orang sukses itu adalah orang yang berhasil mendapatkan kebaikan dalam hidupnya. Nyoe baru sukses. Oh, geutanyoe uroe nyoe lam acara maulud na geutanyoe, nyan ka sukses. Na beuet na geutanyoe, bak jamaah na geutanyoe, nyan baru sukses. Segala sesuatu nyang lam kebaikan nyan sukses. Kamoe. Maka uroe nyoe bék neupike droeneuh aneuk lôn ka kaya teungku, ikeureuja hana jih. Nyoe buet itan tapi ka kaya, moto ka ibloe, neujeuet putra buet jih. Kadang teuk gadôh meu'en game chip domino. Phon imeu'en ngon boh seudeukah. Aléh pané seudeukah yah yom nyan. Ibi lé Cina, iluem lé ijok lé, maka berhati-hatilah. Neujok mantong keu aneuk muda lam gampông nyoe ka neuturi até maulud na ijak lagée nyoe, bunoe dike na jih inoe. Keu jih neujok laju lhée-lhée manyam i teungoh kon jeuet. Hana keuseue aneuk muda hana pada bela lé. Mak, hanjeuet, lhée-lhée manyam i teungoh. Eunteuk asoe kama geutanggong lé Teungku Keuchik ngon Teungku Imum, peue cit na péng gampông. Nyoe kon aneuk muda. Na pakon sidi mu. Hai jiseuôt yo Teungku Khatapri. Tapi harapan lôn keu ureuëng droeneuh neujok mantong keu aneuk-aneuk muda nyang ka turi lam gampông nyoe, bék mamhai that 77 manyam koma dua, ka jeuet ka? Ka jeuet ka? Hana geuseuôt cit laju iyo neuk lé. Ka keumak tapeugah laén mantong adak lôn kalon lôn lakée murah pih hana bi. Tapi beuneuteupeu bahwa ureuëng paleng gét adalah ureuëng nyang hana lakée murah jeulamé. Dan ureuëng inong paleng gét adalah ureuëng nyang peumurah jeulamé. Maka malam nyoe dakwah teutap hana keunong rot noe rot deh. Ma'asyiral muslimin sidang penceramah ulôn tuan muliakan. Kiban, ka poh 11 jih piôh? Oh, bék. Pupok, oh, salah eu, sampai poh 10 baru. Ka. Langsung tadakwah. Deungoe beugét. Ya. Bak malam nyang sangat mulia nyoe geutanyoe teungoh taperingati hari lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka nyoe meunan? Maka sigohlom jiôh tapeugah haba, lôn keuneuk tanyong ilée bak ureuëng droeneuh, soe nan peurumoh Nabi nyang phon? Pane Khadijah, soe peurunoe? Soe peurunoe Khadijah? Bék tabalot, lôn tanyong meunoe, soe nan peurumoh Nabi phon? Kon Siti Hawa kah? Nyang keuh meunoe soal jih, mangkeuh bék teungeut lôn dakwah neuh, ha. Soe nan peurumoh Nabi nyang phon? Nabi phon soe? Adam. Nan peurumoh keu soe? Man peue cit? Até lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi Muhammad nyang phon, barô neujaweueb Khadijah. Meunan bék teungeut neuh. Nan ayah Nabi Abdullah, nan mak Nabi Aminah. Aminah. Nyang paleng hayeue, watée lahé Nabi Muhammad, keurajaan Iblih anco meundeudak. Meudeudak anco. Dan keujayaan, yaitu Persia Romawi, juga lulu lantak anco. Deungon lahé baginda Muhammad, apui nyang jiseumah, apui nyang jiseumah lé awak nyan, lé awak Majusi, bak malam lahé Nabi, padam apui nyan. Maka pantas that tarayakan Maulud Nabi lé geutanyoe, walau ipeugah lé peureuté awak nyan, nyan bid'ah. Nyan teukeudi taundang awak nyan khauri Maulud bunoe, yue-yue uneun ipuwoe makanan cit. Ipeugah bid'ah, tapi mita jok boh iték culok lam héb nyan. Kan cocok tapeurayek uroe lahé Nabi nyan kon? Meudum i Sule, i Sule, duri i Sule arti. Na ipeugah ulang tahun cit. Nabi Muhammad na neurayakan hari lahirnya, dah contoh. Geupuasa uroe Senin, aneuk muda beuteupeue bacut. Peue jeuet teungku uroe Hamèh sigoe teuk, nyan uroe geupeuék amal keubajikan. Geutanyoe na aneuk ubé noe jeuet sipeugah ju rayakan ulang tahun jeuet, teutapi bèk neucok yaitu tradisi Yahudi. Ka neujak bloe kueh meuseue kon, lheueh neutot lilén meuneukheun, neutot lilén, neutot apui. Tuah. Happy birthday, happy birthday to you. Nyan rayeuk jih singoh jeuet tuyul nyan. Icok péng mak sabe. Happy birthday, happy birthday to you. Nyan droe takheun cit, beujeuet tuyul. Tiup lilinnya, tiup lilinnya. Meunan dok beutôk di sampéng, khuk-khuk kalon lilin. Ayah wa keudeh kah lé. Kah kajak keunoe TBC ka puh buah dara, ai klik aneuk tanyoe lom. Na ladôm ureueng kadang teungoh ulang tahun nyang kacok kueh-kueh, lempar kuehnya, lempar kuehnya, bam ka bak ulèe lempar. Ka hi pocong. Ka beungèh gapa nyan, geucok laén pah na kacok boh manok, pak puk kainan, pak puk, pak puk ka kuto bandum. Ka beuh-beuh makanan nyan han jeuet. Nyang jeuet kiban cit, tarayakan ulang tahun, tayue teungku meudua droe, tayue baca doa-doa dua krek, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din," keu jih, nyan jeuet. Kamoe. Maka malam nyoe jeuet tarayakan ulang tahun Nabi, pulom droeneuh ureueng inong nyang ka hék. Pajan mulod bunoe ah? Bunoe ya? Berarti teuga ureueng inong inoe. Ladôm gampông Pak Geuchik pih iseuk siuroe bèk malam nyoe Teungku Geuchik neupeuduek. Ha, kamoe keu iya ka tuha-tuha that geupeugah. Pih iseuk meudua malam tu ureueng tuha. Tapi gampông nyoe hana, bunoe mulod malam nyoe dakwah ék neuduek. Masya Allah, reuôh droeneuh nyang neutagun yaitu bu khauri nyan, nyoe akan neugantoe singoh minyeuk kasturi. Dan juga kepada ibu-ibu nyang peugöt khauri mulod, tapi na keusopanan, toh contoh, geuboh jilbab-jilbab ngon göt, geuboh minyeuk pnét, nyan cukup le pahala ketimbang ibu-ibu até khauri mulod cok bajèe daster. Lheueh geucok, cok jilbab, sipak lam peugeu jilbab. Oh lheueh nyan meukapu teuboh manok gung-gung-gung, ka deuh manok laén gung-gung-gung deuh. Abéh dosa, lewat awak mèk ia kuai siulang, ha, yue, kabéh. Maka teupeugah khauri mulod ukeue nyan beugöt meungui boh wangi-wangian. Nan deungoe, bèk rhot bulèe-bulèe geutiek lam kuah nyan. Teutap bajèe daster nyan gneh, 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 gneh keudroe teuh. Ha, jadi bèk lé meunan, ka. Peue jeuet tapeugah meunan? Karena ureueng droeneuh sangat peungaroh, yaitu deungon lahirnya Nabi. Nya kan? Karena yang ditantang oleh Nabi adalah resiko jahiliyah. Nya, neu. Taneuk peugah bangsa jahiliyah merupakan bangsa yang bodoh. Mereka hana bodoh. Mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang. Akan tetapi, zaman jahiliyah itu merupakan zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Nyan mak ikalon lahé meusu ureueng inong kon. Bai ureueng inong lahé, nyan icok pam bintéh jipéh na ureueng inong. Bai ureueng inong lahé, ikuburkan hidup-hidup. Maka deungon lahé Nabi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," nya ka seulamatlah ureueng inong juga, seulamat juga yaitu binatang. Sigohlom lahé Nabi, binatang hana yum. Teukeudi kadang hawa sibabai eunta, nyan cok peudeueng na hai, sab aju koh ki likot, lhèe krek teuk, meuhu abéh darah lam padang pasir, binatang teraniaya. Teukeudi kalon treb that ka hana ujeuen, jak mita ubé nyang na, ôn kayée tho, jiikat bak iku kibas, itot lé awak jahiliyah, meututong teuh punggong binatang lam padang pasir, masab tutong punggong sayang teuh, masab padang pasir, binatang teraniaya. Allah sayang geuh, geupeutreun lah ujeuen. Lam gampông nyoe na mantong teukeudi treb hana ujeuen, tajak cok kaméng kak boh iti dua boh. Taikat teuh plastik meututong teuh punggong na lam gampông nyoe. Inoe hana, hana payah. Neu malam nyoe sagai hana ujeuen. Ya, nyoe hana lé, hana payah lé meunan. Meunan cit watée mak meugang, ka hana rungkoh likot babai langsong hana. Tetap ka na pemotongan nyang ka lheueh geuajarkan oleh baginda Nabi. Berarti deungon lahé Nabi, rahmat ureueng inong, rahmat binatang, kamoe-kamoe agam seulamat. Meunyoe hana Nabi Muhammad, kamoe payah éh sabe-sabe cap lonceng. Hana ureueng inong lam donya nyoe, payah taéh agam ngon agam. Maka ureueng droeneuh uroe nyoe, lôn kalon ureueng droeneuh uroe nyoe lé geupeuék deurajat lé Nabi, le that-that uroe nyoe ureueng inong ka ipeurhot lom-lom marwah droe. Nyoe keuh aneuk muda, bak-bak media, ka jiploh jilbab aneuk droeneuh uroe nyoe, ka peugöt goyang DJ bon-bon. Bak TikTok uroe nyoe ka meunoe jaroe, "Mak, DJ bon-bon," bum lé keunoe iweng. Meuseu teukeudi tanyoe tajak ngon Honda meusinoe. Ijih nak kaya, ijak ngon moto, iglong di HP meuseu. Meuipeugöt teuk DJ bon-bon. Geutanyoe tiak bloe boh iték keu mak reudeh ngon Honda tajak. Ilat laneuk ureueng kaya ipeugöt teuk. "Heu, DJ bon-bon," bum iweng sitiok ka tanyoe lam lueng keudeh. Meunan cit uroe raya singoh, teungoh geuayah, teungoh ramah-ramah timphan. "Ayah, DJ bon-bon," bum bak ulée ayah, kam lipék ayah dia. Ikah bon-bon nyoe bon-bon jih tipak keuneuk. Nyan ban lé jinoe ka DJ bon-bon ban-ban nyoe, mandum ka na DJ lom bak TikTok, jaroe ka wateuh aneuk tanyoe. Aneuk inong le that ubak rum. Geurudum pampum, geurudum pampum, geurudum pampum, geurudum pampum. Ka. Singoh lam nuraka rupanya meunan cit neu. Ka hantom neu ureueng DJ meunoe hai. Adeng deng deng, adeng deng hana. Teutap meunoe hai. Adum papu, adum papu, adum papu. Ka. Uroe kiamat kelak rupanya lam nuraka singoh meunan tutong. Meunyoe kuwi lôn lewat ka. Engku Saipul Mulyadi ni cok lôn lam donya nyang menti keutoe nyang DJ. Kuglong bareh geulom singoh. Teutap jaroe wateuh tulông maka beuleuheun that-that. Uroe nyoe cukup that bahaya. Baginda Nabi neutantang resiko jahiliyah, akan tetapi umat Nabi Muhammad uroe nyoe itantang adalah resiko zaman now. Nyoe ka troh tanyoe bak zaman now. Beurokon beureumpok ngon bisaleuem, "Assalamualaikum." Nyoe hana lé. "Hai guys." "Hey bro." Ma meunyoe bak lôn jak kheun, "Hai guys," hana meukat gah ilôn. "Hey bro," man lagée nyoe geuron bro hai mata geuh. Ya inong-inong peucuko hayeue uroe nyoe. Nani si Ani, tapi bestie. Nan Syarifah bestie. Nan si Hendon bestie jinoe. "Eh, mana ya bestiku?" Bestie. Beureumpok ngon, "Hai bestie," geuntôt geuh. Di mai jameun jih si manok ibalek-balek até keu aneuk geuboh nan. Nan kah adalah si Murni. Até mak ai uroe nyoe. Bak geudeungoe paih lewat, "Eh, bestie, bestie!" Di ma geujinguk lewat, "Ka paléh aneuk kai bestie, hoi." Pada geuboh nan Murni, ka Murni dah that na jih Murni. Dah that na. Jadi bèk. Sabab iji bak nan peungaroh, nyo kon? Nyang meudeh ka geuboh lah nan lé ureueng awai neu, nan-nan geutanyoe Chevrolet geuboh nan neu. Meuseu bak lahé geutanyoe geuboh nan tronton laju meuseu. Meuseu ka lahé meuseu agam geuboh ju nan berarti beko. Keu nyo kon? Meuseu yai inong bak lahé geuboh nan ju ilèh atau bacè geuboh nan. Nyak geuluh yai mat geuluh. Jadi bak nan nyan peungaroh setiap perkataan itu doa. Maka aneuk beugok-gok neuboh nan. Bèk teungoh modern ni Zidane ka neuboh Zidane na aneuk neu. Teungoh modern-modern lewat nyoe keunan lagu nyoe maksud. Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah bui yang memutih menjadi permadani seperti pinta yang kau ucap dalam janji cinta. Ha, dah hek dah. Bak-bak dapu lalo ngon janji cinta, ipeugah bak lagu nyan permadani kuboh ie, kuboh ie. Jeuet keu permadani lagée nyoe jeuet. Lalo tanyong kikak nipi. Eh, jeuet nyoe keu permadani. Beuleuheun masalah cinta, ka peugah janji cinta, beuleuheun. Cinta itu ibarat kurap, makin digaruk makin sedap. Bék barang kaho meucinta uroe nyoe, peupeurumoh gob ka teucinta lé geutanyoe. Na cinta nyang jeuet siat deuk kupeugah bék neuwoe ilée na pakat. Bék jinoe tapeugah awai that, peujeuet tapreh teungoh aneuk miet ilée baru tapeugah masalah cinta. C cium, I itu, N nakal, T tapi, A acik. Di Iblih, oh, bereh, ieu peurumoh ka lagée tronton, pat lagak, ipuai parahop lé Iblih. Nyoe geutanyoe ka udeb bak zaman now beuleuheun. Zaman now nyoe istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureueng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureueng agam? Eh, hai beutôi geupeugah. Tapi troh lôn keunoe stop, itu bukan musibah. Akan tetapi, andalah hai ureueng agam nyang harus merubah. Sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Cantik itu butuh modal, bung, keunoe mak. Ladôm peureulée-peureulée peurumoh beutari beuhi Barbie, tak lakée péng tapi nyang geubi. Padahai bloe sabon sendiri nyak hi Syahrini. Mada sabon B dua kureueng nyak kada B geutiek lam pageue neujak keudeh. Nyoe ka mak, beuneuteupeu peue arti suami, suami, semua uang adalah milik istri. Neusurak hai inong bangai. Teuhek kubela roh hana yum droe kubacut pih. Neupreh jinoe. Ilong kubela droeneuh mak. Bék sampoe uroe nyoe gadôh peuhayak bajée daster. Teutajak u rumoh beukah 18 pak, tapi keu peuninggalan masa konflik. Dan suami toh nyang istri-istri nyang jeuet takubah péng, nyoe si istri neueu eunteuk bék beulaga, bék balum bili. Takubah 200 talakée meusiribèe talé, abéh pajoh. Na ladôm peurumoh tabingat tikoh meuramah teuh cit bagian cok meulikot ijak lé takubah péng 10 tup 3 ribèe jih. Ijak beungoh tup 3 ribèe lé, seupôt 3 ribèe, 30 ribèe siuroe keu jih. Ka lheueh tabi 50 keu jih, cok laén ikei icah that ladôm. Teungoh talhat bajée tup lagée tikoh jih puak meulikot lé. Nyoe han jeuet, meunyoe tapeugah masalah tikoh gura treb nyan sampoe seuboh. Koh lom, ma meunan dakwah nyang yo ureueng. Ka, meunan cit geutanyoe nyang agam-agam. Nyoe adalah ureueng inong geutanyoe, yaitu kan teupeu le nafsu nyoe kan, mak. Ureueng inong 10 boh, 9 boh keu ureueng inong, saboh keu ureueng agam. Neukalon ureueng inong hana patéh. Nyan meunyoe jak pesta nyan, saboh pesta, saboh bajée nyoe kan, mak. Ureueng inong nyoe, nyoe rayeuk peunasaran, ureueng agam rayeuk peurasaan. Toh ureueng inong rayeuk itu peunasaran, geu-eu bajée kak Boyti warna coklat sang leupie ija nyan. Singoh geu-eu lom jilbab syar'i sang mangat tasok teubiet nyan. Jadi sabe-sabe ureueng inong peunasaran, maka ureueng inong neukalon, meunyoe jilbab ka warna pink, nyan bajée-bajée ka pink. Igoe-igoe kawat beupink. Óh lheueh nyan, lélé jing beupink. Sipatu beupink. Neu kamoe agam ka hana ladôm neu ureueng agam. Ureueng agam hana meunan. Meunyoe bajée warna ijo, iluwa ka boh gadong nyan. Nyang ba ureueng agam nyan kon. Tapi malam nyoe lôn keuneuk peugah cit bak ureueng agam. Kadang-kadang takalon peurumoh hana lagak lé, bék tacre aju nyan kan, mak? Sayang teuh taeu hana gét geulée tiak mé keudeh bak salon, ya kan, mak? Cuman troh bak salon, bék neujak ubah, yaitu nyang ka Allah berikan bék. Contoh, padahai, igoe kawat nyan jeuet boh keu soe, keu igoe-igoe metik. Tapi jinoe le that-that jameun geupageue, geupageue, geupageue. Peue neuk kai eu nyoe nyoe eu aju ilée. Eu aju ilée. Nyan beureuséh droe jameun teuh muda batat sidroe kan. Meunan u, meunan minyeuk, teunang mantong. Tapi batat-batat mai teutap na deungoe dakwah. Nyan ban kah. Ka ina ka nyoe, ha, taeu peurumoh teuh hana gét lé, bék tacre lé, iklik langét ngon bumoe nyoe kan, mak. Na dakwah ladôm teungku gak bela ureueng hana kah? Bereh dakwah malam nyoe? Bereh? Ha, dua goe kudang ram mantong teunggik-nggik, neupreh sigoe teuk nyoe. Nyoe hana neusurak, nyoe kudang reudeh, meuramah nyoe. Ka. Bék uroe nyoe lé geutanyoe kan, ureuëng awai. Nyan geupageue berarti tanaman geupageue bék itamong kaméng lam tanaman nyoe kon. Tapi awak jinoe, igoe-igoe ka ipageue bék itamong kaméng jak rot lidah. Ladôm manusia takalon até ka leupeng lheueh boh igoe kawat, boh lom mutiara sineuk inoe glak glong. Rab calala mata droe ku. Jadi até na péng geujak rot keu tatanyong, "Ho neujak jak nyan?" Lheueh boh mutiara, keunan mutiara beuet nyan, inoe geutôb sineuk. Até geukhém gobnyan ble mata teuh. "Ho neujak jak nyan?" Até na mutiara beuh. "Ho neujak jak nyan?" "Kuwak jak u pasi," kling lé deuh. "Peungkot neujak mita?" "Eungkot keurisi," kling lé deuh. Hana lé péng lakoe, igoe kawat ka meukupak, mutiara ka rhot, ka payah jak likot. Tatanyong, "Ho neujak jak nyan?" "Kujak keumeukuep." "Man peungkot na?" "Keukruep." Nyoe bunoe nyoe teungoh na péng keu keurisi kling, jak pasi kling, pui tangai-tangai kling, abéh kling. Maka geutanyoe bék jak ubah-ubah beuntuk nyang ka Allah berikan murka Allah. Contoh, beuleuheun ureueng inong, lôn kalon uroe nyoe ka jak krut nyoe bulée keuneng, meuboh teuk sepedol, nyan garéh ngon sepedol. Ka, meugeujak teuk lam ujeuen. Padahai nyan peulindong mata, bék keunong ié lam ujeuen jak lam mata uroe, nyoe beurati bék tutong. Lheueh geukrut peumberian Allah, geuculok sepidol. Meugeujak lam ujeuen geuka peudeh mata meugeusampoh di. Ka hi burông. Óh lheueh nyan uroe nyoe lôn kalon lom ka boh alis badai. Alis lumba-lumba, alis meukuprak meunoe geureuteng. Na nyang lucu lom ureueng geutanyoe ka jak boh bulée mata palsu. I Syahrini jiboh bulée mata palsu, ijak ngon helikopter pribadi. Di geutanyoe ngon moto LR toh teuentat linto. Meutaboh teuh bulée mata. Meutadong dikeue. Óh lheueh nyan meuipo tangeng geumpa. Bra meusalok bulée mata, Teungku Imum udeb likot. Bla laba. Oh, kupike cicém. Masya Allah. Ban-ban nyoe Teungku Imum neujaga gampông geutanyoe, Teungku Geuchik, ka ipeuteubiet lom, yaitu filler. Filler. Barô lôn dakwah bak sikula, ikhém lé dara, rab beureutoh luweue ikhém. Filler. Peue teuma filler nyan? Lôn kheun filler, imeudawa teungoh lôn dakwah, Teungku filter nyan. Padahai idroe ku lhée malam kulop internet filler. Iji filter rab malée droe ku. Meunyoe filter, ata teuh di bak foto nyan kon. Meunyoe filler, jinoe na boh idong lagée geudam lé mie meusu. Cok suntit filler nyan itôb lam idong silikon nyan, breh jarom. Boh idong pecek, jeuet keuncok. Diek lah nyoe peugét. Maté bak internet nyan jih nyan. Nyan ka. I Syahrini nyang dai peugét keung-keung lé selebek-selebek, igob lam moto pribadi ijak walau uroe kiamat geuncok isingoh. Di geutanyoe lheueh beurati tatôb filler bak idong tapeugét mancong, taintat Honda, taintat linto ngon Vario tajak. Brang tapeublong teuga, rupanya filler nyan hana jeuet keunan angén teuga that peujeuet. Cikok bak idong. Troh keudeh beurati bak pesta dan neupajoh bu ikheun lé ngon, hai, Puh, bak idong kah ka cikok. Memang cikok keunong silikon nyan, jadi hana jeuet keunan angén kadari. Teuga meunan bak idong nyoe. Jadi troh bak pesta, han dong pajoh bu, kiban cit buet, teungoh peupah-pah boh idong lom mancong lom. Ha, na nyang peugét dagu, na nyang peugét beurati filler nyan. Tapi peugah dakwah nyan kan Pak Geuchik nyang geuteupeue. Ha, ni hai. Peugét bibi jinoe tarek keunoe silikon tu nyang peugét teuk lagée mulod pok jang, ha, mirah. Tapi nyan na resiko, nyan na efek. Efek meulanoh langsung ka gadôh boh idong, payah koh boh idong, singoh tanyoe ka ruk ié lam idong. Maka beuleuheun nyan bék, yaitu lagée-lagée nyan. Akan teutapi geutanyoe sidroe lakoe tajak ba peurumoh keudeh, tayue peugleh-peugleh mantong, kadang bulée idong ka panyang, yue koh jeuet. Kadang bulée geutiek kamprek-prek yue peugleh siat. Kadang kabée WC krut siat kabée. Óh lheueh nyan woe na yue lulur jeuet, lulur grong, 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 lulur ideh jeuet hana peue beuteubiet ka gok hana peue. Tapuwoe keudua peurumoh hana gét, mé sigoe teuk. Khém that ureueng inong. Watée puwoe keudua hana gét cit peurumoh geutanyoe. Ba sigoe teuk nyang keulhée. Nyan meunyoe nyang keulhée neupuwoe hana gét peurumoh neuh, nyan bék neupeusalah peurumoh nyang tari. Kadang cit jipareksa, kadang mata kureueng paih ka. Na umu ka 62 thon takalon peurumoh teuh dua boh idong teuh. Boh pané gét bék peusalah peurumoh. Dan meunan cit ureueng inong, bék uroe nyoe watée ureueng agam ka mampu, geujak meukawen troh sa dua lhée peuet bék neudhôt. Nyan kuda ureueng agam siat beuh. Simak nyoe meunyoe karu peuduek peungak ngon miet nyoe kutru. Ureueng agam meunyoe ka mampu, nyan jeuet kawen sampai peuet boh. Ladom na ureueng nyang parah that. Gobnyan sayang keu Nabi, cinta keu Nabi. Geucok sunat Nabi bak kawen peuet, bereh gobnyan. Nabi Muhammad bereh bak jeuet kawen peuet bereh. Nyan puasa sunat tan gobnyan nyan. Nyan seumbahyang sunat hantom. Puasa sunat Senin Kamis hantom. Cok sunat Nabi bak kawen peuet teuka gobnyan. Na lam gampông nyoe Teungku Keuchik, Teungku Imum na, na lam gampông nyoe. Sang iro kupeugah ridak lé beupah bagi sipak lé ureueng nyan tu. Nyoe kudang ureueng nyan mak nyoe. Ka. Meunyoe meunoe ridak ék pah kira-kira? Ha? Nyoe teungoh pah tapeugah haba, dumpeue tapeupah jeuet. Nyoe hana pah tapeugah haba, geureuhem laju. Kiban jeuet meunoe? Ka. Nyan Pak Keuchik gura teuingat keu lôn, patéh? Ni patéh? Na teuingat neuh, Mak? Na teuingat neuh? Teukeudi kupiôh jinoe na teulah neuh? Jadi bék piôh ilée. Teuingat neuh keu lôn. Nyang pasti lam seujarah dakwah, hana teungku lagée nyan na gombal that. Gombal-gombal lôn ngon keuneuk peuseulamat droeneuh. Ka, óh lheueh nyan teuma ék na kak nyoe, ék na kak nyoe ureueng inong? Han geudituek neuh, pura-pura han teupeue lé, padahai kawen peuet jeuet. Sidroe ureueng inong nyang geubiarkan keupada ureueng agam untuk yaitu kawen dua lhée peuet, nyan mak tanda sayang Allah keupada droeneuh. Neupatéh peue han lôn peugah nyoe? Neupatéh peue han? Kadang lé geutanyoe beurati kadang hai tameuratéb lagée gob. Kadang Allah geuneubi syeuruga keupada geutanyoe. Han ék geutanyoe meuzikir lagée gob, han ék tameuseudeukah lagée gob, beurati Allah geuneubi yaitu syeuruga meulalui ridha geutanyoe keupada linto kawen saboh teuk. Kamoe ho? Ha, ka jeuet ureueng agam, jeuet saboh dua lhée peuet. Ka na idin mah, saboh teuk? Hana brat. Memang sakitnya tu di sini. Sakit memang buet peudua. Buet peumadu memang sakit, tapi bagi siapa yang mampu untuk theun dan sabar, yakinkanlah ridha Allah di sinan na, karena ikut Nabi. Tapi ureueng agam, bék coba-coba ikut Nabi, yaitu dengan kawen peuet untuk padé teukeudi hana adé nyan keumah ma teuh. Teusét lidah dengan tamah dosa geutanyoe. Maka ureueng agam nyoe jeuet peuet boh. Meusaboh peurumoh tajak keudè malée teuh meusaboh tajak u pasai. Nyoe keuh meunan bak tajak. Soe nyan? Payah takheun meunoe meunyoe saboh tamé. Nyoe soe nyan? Oh, nyoe Iswan. Hai basa Inggréh, one keu satu. Taba peurumoh dua boh tajak keudè. Nyoe soe? Oh, nyoe is two. Hai one two dua boh. Barô paih kiban cit lhée boh tamé u pasai. Sidroe tayue piléh bawang. Keunan ureueng inong dudoe piléh bawang nyan. Hék, di ureueng inong beulanja keu khauri mulod, paleng trép keu ureueng inong. Ék geupiléh bawang sineuk-neuk, keunoe geupeuduek sineuk-neuk. Timang geukheun. Geujak lé keudeh bak boh kuyueng geupiléh, geupiléh. Ureueng inong trép jak pasai. Maka gét tameukawen lhée boh, sidroe piléh boh timon, sidroe piléh boh tomat, sidroe beurati piléh eungkôt. Béreh. Nyang dawa teupeue. Maka barô paih peurumoh teuh ka kon peuet kupeugah bék brat that. Lhée boh ka béreh tajak keudè, itanyong lewat pasai. Nyan soe nyan? Nyan keuh nyoe istri one, two, three. Nyan kon? Nyan kon? Ha, maka bék beungéh-beungéh neuh. Kamoe. Ma'asyiral muslimin, sidang peuneuceuramah ulôn tuan mulia.